Kan theimi Pathian nih kan zate ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. I tuzan caan ah hin kan zapi te tuten ah biakinn kan phak khawh lo ruangah mino pumhnak in Bible cawnnak bantuk thawngṭha chimnak lei deuh ka bin thazaang lak ṭi ding i kan rak i timmi cu zeitindah harnak kan tonmi nih hin intuarnak le zumtu nun timi kha kan chim i atuzan hi a zan linak a si cang. I tuzan caan ah hin kan zapi te i ruah ṭi hna usih ti ka duhmi cu kan PowerPoint te kha ra zoh hna usih law i slide show pakhatnak ah zeidah kan hmuh ti ahcun zeitindah harnak kan in lai timi kha Roma ngan pariat maka kha a tlangpi in a zapi te kan zoh ṭi hna lai. Cu dih hnu cun lamkaltu a ngan 27 28 kha kan zoh lai i cu dih hnu ahcun Korin cakuat pahnihnak a ngan 11 le 12nak in khan zeitindah harnak kan in lai timi kha Paul nih a kan cawnpiakmi sining chungin khan zohṭin thazaang kan la ṭi hna lai ti kha caan caan a chim duhmi cu a si. A si si ahcun Bible ca hlawm a ngan pariat hi Zeitindah Rom a ngan pariat hi aa thawk khawh i zeitindah a kal timi kha a tawite Rom cauk kong he pehtlai in tawite in vun chim ta ka duh. Rom cauk hi AD 57 hrawng ah Paul nih Rom khua i ummi zumtu hna sinah a ṭialmi cakuat a kuatmi hna ca a si ti kha kan hmuh khawh i cucu AD 57 ah a si ti kha Bible mifim thiammi hna nih an chimmi cu a si. Rom khua i zumtu mi hna cu Judah mi an um i Gentile mi an um ve hna i an zumhnak ah a no ngai rihmi hna hmunkhat te ah aa fonh i a umṭimi Khrihfabu an si ti kha Paul nih a theihmi hna cu a si. An sinah amah pumpak in a mipum in a va phan bal rih lo natein thawngṭha bia an theihnak ah hin theih sawh tiang lawng si loin a cohlang i a nunpimi zumtu an si ding kha a biapi hringhran ko ti kha a ruah i thawngṭha bia hi zeidah a si timi kong kha thukpi in hngalh khawhnak hnga ding ca ca a kuatmi hna kha a si. Rom ca hi Khrihfabu tuanbia zoh tik zongah Khrihfabu tuanbia a thlengtu cauk pakhat ah aa telmi a si ti kha kan hmuh i hi Bible ca chungah kan zapi te nih kan theih lengmangmi kan rel tawn lengmangmi le hopoh nih uar bikmi Bible caang pakhat a simi cu Rom a ngan pariat a hme 28 nak zawn hi a si i Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih a tin ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei in a serpiak ko hna ti kha kan theih tiah a ti. Cucu caan caan ah hin Pathian nih amah a dawmi hna caah le amah tinh ningin a kawhmi hna, a auhmi hna caah zeizong vialte hi a ṭha lei in a serpiak ko hna tiah Paul nih hin zei ruangah a ti khawh, zei ruangah hi a si timi kha ni nichun kan nunnak kan sining he zoh in hmunkhat te ah thazaang lak ṭi ding ah chim duhmi cu a si. Hi Rom a ngan pariatnak a phak lan ah hin a biapi ngaimi cu zeidah si ti cun Rom a ngan pakhat in pasarih chungah zeidah kan hmuh khawh ti ahcun zumhnak thawngin thiamcotermi kan si timi kong kha Paul nih a chimmi cu a si. Cuti thiamcoter kan sinak chungah cun Khrih chung i nunnak chungah khan a si. Asiloah Khrih he umṭinak timi nunnak chung lawng in hmuh khawh a si. Khamhnak hi Bawi Jesuh Khrih thawng lawnglawng in a si, minung kan tuahsernak in a si lo ti kha Paul nih Rom a ngan pakhat in pasarih karlak ah chimmi cu a si. Slide pahnihnak kha vun zoh hna usih law. Ka tawi ten caan caan ah hi Bible caang pali hmun khat tiah biapi ngaingaimi vun langhter ka duh. Rom a ngan pathum a hme 23 kan zapi te nih kan hmuh dihmi kha Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko tiah a ti. Mi vialte hi kan sual dih cio Pathian sunparnak a baumi lawngte kan si. Kan hnulei zara ka chim cang. Roma ngan pakhatnak ah cun ṭhatlonak sualnak in Pathian sunparnak a baumi an um i biaknak ah aa zuam cuahmah mi hna. Biaknak an i zuamnak minung tuahsernak in aa zuam cuahmah mi hna kha ṭhatnak tuahnak in aa zuammi an si natein a bau ṭhiamṭhiammi Pathian sunparnak a bau ṭhiamṭhiammi an sinak kong kha Rom a ngan pahnihnak ah kan hmuhmi cu a si. Rom a ngan pathumnak ah cun Paul nih cun mi vialte cu kan sual dih cio ko Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko tiah ti aho hmanh hi hi vawlei cungah a tlingmi kan um lo ti kha pakhatnak ah kan hmuhsakmi cu a si. Pahnihnak Roma ngan paruk 23 ah zeidah kan chim ti cun zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak Pathian sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si. A nunnak kha kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si tiah a ti. Minung kan sual caah hi kan thi ding kan si natein Pathian nih a kan pekmi laksawng cu zungzal nunnak a si. Cu zungzal nunnak cu Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si ti kha Paul nih a kan hmuhsak. Pathumnak Roma ngan panga pariat ah a kan hmuhsakmi cu asinain Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt kha hi ti hin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah khan Khrih cu kan caah a thi tiah a ti. Cucaah cun Roma kan pahra he pakuanak ah chimmi cu na ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah na ti amah cu Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah na lung chungin na zumh ahcun khamh na si ti kha hi a tawite Bible pali nih hin khamhnak kan co khawhnak hnga ding ca kan herhmi vialte kha tling khitkhet tein hika hmun ah a kan chimhmi cu a si. Tuan caan ah hin dawtmi nu le pa u le nau hna kan nunnak na nunnak chungah hin misual mipalh Pathian sunparnak a baumi ka si ti na hngalh a si ahcun cucu a thi ding kan si natein Pathian laksawng a simi Jesuh Khrih misual kan si lo kan si ko lio ah a thihnak thawngin hin a comi kan si cucu ka zumh tiah na ka in na chim i na lung chungin na zumh a si ahcun cucu khamhnak kan timi cu a si ti kha Paul nih hika hmun ah tawi tein a kan cawnpiakmi cu a si. Siah salai pathumnak kha vun zoh hna usih law Roman panga a hme pakhatnak ah zeitindah a ti ti ahcun a cunglei khamhnak a comi hna nih khan zei bantuk theipar dah an hmuhmi a si ti kha Paul nih a kan hmuhsakmi cu Roman panga hme pakhat ah atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem tiah a ti. Pathian he aa remmi kan si ti kha Paul nih a kan hmuhmi, a kan hmuhsakmi, a kan cawnpiakmi cu a si. Roman an pariat pakhatnak ah a timi cu atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo tiah a ti. Nan slide cungah khan a hring in kan rinmi kha tlawmpal te aa luai deuh i sorry deuh si. Hika hmun ah hin Tuzaan caan i kan lak duhmi Bible caang kan zoh duhmi cu cuticun aa thawkmi a si. Pathian khamhnak a comi hna, misual mipalh ka si ti aa hngalmi hna nunnak caah cun Pathian kha an nunnak chungah Khrih Jesuh he zumhnak thawngin thiamcotermi kan si cang caah khan Jesuh Khrih he aa pehtlai in a nungmi kan sinak nih khan Pathian he a kan remter i sualphawtnak kan caah zeihmanh a um ti lo ti kha zan caan ah Bible ca nih a kan hmuhsakmi cu a si. Cucu Roma ngan pariat chung i kan hmuhmi Bible ca cu a si. Roma ngan pariat a hme pakhatnak kan rel a si si ahcun atu cu Jesuh Khrih he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo tiah a ti. Lai Bible caah cun atu cu tiah a ti natein Mirang Bible caah cun therefore cucaah cun tiah a sullam khi a si. A sullam cu Rom a ngan pariat hi Paul nih a hun ṭial tikah hin a hmailei i a chimmi vialte minung kan sualnak, kan palhnak, kan sual lio i a palh cuahmah mi a thi lio kan si lio caan ah Pathian nih a kan khammi, a kan dawtnak, a cotermi, laksawng a pekmi, nunnak a ngeimi, Jesuh Khrih chung lawnglawng ah umnak in hmuh khawhmi nunnak a ngeimi kan sinak kong kha a chim i cucaah cun Jesuh Khrih he aa pehtlai in a nungmi na si a si ahcun na caah sualphawtnak zeihmanh a um ti lo ti kha Paul nih hika hmun ah a kan chimhmi kong cu a si ti kha hika vun langhter le vun chim ka duhmi cu a si. I cucu zan caan i Bible Rom a ngan pariat kan i thimmi cu a si. Hika hmun ah kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun sualphawtnak zeihmanh a um ti lo tiah a timi kong hi a si. Slide show kha kan um rih ko selaw hika chungah online ah kan vun kal ṭhan lai. Sualphawtnak zeihmanh a um ti lo tiah timi hi zeidah a si tiah cun upade biafang a si i cucu leiba sualnak dantatnak leiba a ngeimi hna nunnak phun he aa pehtlaimi kha a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Sihmanhsehlaw leiba a ngei i sualnak ding ca dantat ding a si komi kha Bawi Jesuh Khrih chungah nan um cang caah nan caah sual phawt ding zeihmanh a um ti lo tiah Paul nih a kan cawnpiakmi cu a si. Hi Jesuh Khrih he i pehtlai in a nungmi kan si maw? Kan si lo maw ti hi a biapimi biahalnak cu a si. Ni caan ah kan nunnak chungah buainak, lungretheih khuaruahhar vansannak, sual i phurhung in kan nunnak caan kan hman lamang rih hi kan philhmi cu Jesuh Khrih he aa pehtlai in a nungmi kan si lo caah a si lai. Kan nunnak hi Jesuh Khrih he aa pehtlaimi na si si ahcun cu nih cun lunglawmhnak a kan coter khawh ko ti kha hika hmun ah Bible ca nih a kan hmuhsakmi cu a si ti kha vun langhter ka duh. Leiba timi hi hopo nih kan ngeih ciomi a si. Ramdang i ummi hna ca hrimhrim ahcun inn leiba, pumpak bank i cawimi leiba, motor leiba ti bantuk thil tampi leiba ngeih a si. Cu vialte hna zong cun cu bantuk leiba tampi kan ngeihmi vialte hna kha kanmah nih kan ngeihna tein kan ca a kan champiak khotu hi a um ti kha a sullam cu a si. Cu a si cun Pathian he kan i pehtlaihnak zongah Pathian hmai minung kan sinak in kan tlin khawh lomi kha Jesuh Khrih nih a nunnak a pek in kan ca a kan khamh i a kan pek piak cang ti kha kan ca tuzan chan ah thawngṭha a simi cu a si. Cucaah cun sual phawtnak zeihmanh a um ti lo timi cu zei taktak hmanh khi a um ti lo, a dih bak in a dih cang timi khi a si. Zei ruangah Jesuh Khrih chungah zeizong vialte kha Pathian nih tling tein a hmu dih cang ti kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun nulepa u le nau hna, na nunnak hi Jesuh Khrih chungah maw na um, asiloah nangmah chungah dah na um rih? Khrihfabu chung i i zuamnak chungah dah na um rih? Siloah rumnak, thil ti khawhnak na tuah khawhnak chungah dah na nunnak hi a um rih ti kha bia na hal a herhmi cu a si. Minung tampi kan buainak hrampi cu Jesuh Khrih he aa pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak zeihmanh a um ti lo timi kan philh tawnmi hi a si ti kha hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. I Pathian Jesuh Khrih he pehtlai in a nungmi hna timi hi zeidah a si ti kha hika hmun ah kan zoh lai. Zeicah Pathian nih Fapa cu kan ca a thlah a herh? Roma ngan pariat a hme pali nih a kan chimmi cu minung kan sining zulin siloin thlarau hruainak zulin a nungmi kan nunning ah a thiangmi kan si nakhnga caah a si tiah a ti. Kanmah minung sining in kan si khawh lomi kha thlarau hruainak zulin si khawhnak Pathian hmaiah a thiangmi si khawhnak nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih hi hi vawlei cung a ra i a nunnak a pek i kan nunnak caah caan a nunnak a kan pek piakmi a si ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si ti kha hi vun chim duhmi cu a si. Minung sinak in siloin thlarau hruainak zulin nuncang dingmi, a nungcang dingmi kan si awk caah khan Pathian nih a kan kawh, a kan auh i a kan thimmi kan si ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si. Minung sinak in siloin thlarau sinak in a nungmi kan si khawh nakhnga ding caah cun nunnak le daihnak a simi kan co khawh lai ti hi chim duhmi cu a si. Pathian fale bantukin a nungmi si khawh nakhnga ding ca kan herhmi cu Pathian thlarau nih a hruaimi kan si ding a si. Pathian thlarau nih hruai loin kanmah duhnak sining in a kal rihmi kan si si ahcun cucu kan nunnak cu Pathian Jesuh Khrih chungah um rih loin kanmah kan nunnak sinak chungah a um rihmi kan si ti kha a sullam cu a si ti kha hika hmun ah hun langhter ka duh. Salai palinak kha vun zoh usih law. Roma ngan pariat a hme 28nak. Hihi Pathian nih amah a dawmi hna ca le amah nih aa tinh ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh tiah a ti. Zeizong vialte kan ca i a ṭha in a ser ko ti kha a kan serpiak ko ti kan hngalhnak a ruang cu zeidah a si ti cun Pathian nih hin kan si a herhmi thil pahnih um hmasa i amah a dawmi si a kan herh. A pahnihnak ah aa tinh ningin a kawhmi a auhmi zumtu minung kan si kha a herh ti kha hika hmun ah a kan hmuhsakmi cu a si ti kha hun chim ka duh. Baibal ca nih hin Pathian fale tiah a ti tikah hin Bawi Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah a zummi a cawnpiaknak a cohlangmi hna lawng kha Pathian fa si khawhnak nawl kha a pek hna tikah Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Johan a ngan pakhat a hme 12nak ah zeidah kan hmu ti ahcun mi tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna tiah a ti. A sullam cu Pathian fa i si khawh, si khawhnak, can khawhnak timi cu amah a kan cawnpiakmi a bia a nunnak kha a cohlang i a zummi a zummi sinak lawng in hin Pathian fa si khawhnak kha um ti kha hika hmun ah kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun hika hmun ah hin Paul nih amah Pathian nih hin amah a dawmi hna ca le amah nih a tinhmi hna ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna a timi hi cu thil pahnih sining chungah cun aa khingmi cu a si. Kan nunnak cio i zoh hna usih law kan nunnak hi Pathian a dawmi kan si maw asiloah amah a duh ning i a tinh ning in a kawmi kan si maw ti kha kan i hal a herhmi cu a si. Hika hmun ah zei ruangah amah a dawmi hna tiah a ti? Zeicaah amah a zummi hna a ti lo ti hi biahal ding a um. A sullam cu Pathian hi rak ka zum ti ko natein Pathian a daw lomi minung tampi um khawh a si ko ti kha hika hmun ah a langhter duhmi cu a si. Johan a ngan 14 21nak kan zoh si a si ahcun ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si tiah a ti. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si tiah a ti. Cucaah cun nulepa u le nau hna Pathian a dawmi kan si nakhnga ding caah cun a nawlbia a cohlang i a nawlbia a zulmi kan si tik lawng ah hin cu kan sinak lawnglawng hin Pathian a dawmi kan si ti kha ti khawhmi cu a si ti kha a sullam cu a si. Cucaah cun zeizong vialte chiatnak ṭhatnak zeizong vialte vawlei cung thil vialte hna hi kan ca a ṭha lei serpiak kan si khawh nakhnga ding caah cun Pathian nawlbia a ngai i a cawnpiaknak a cohlang i a zulmi kan sinak kha cucu Pathian a dawmi kan sinak kan nunnak ah Pathian nih a tlintermi a nunnak ah zei kan nunnak ah zeizong vialte a ṭha lei in tuahpiakmi kan si khawh nakhnga ding caah kan herhmi nun pakhatnak a si ti kha hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. I cucaah cun zumtu caah cun a chia bikmi thil sining zeizong vialte hna zong hi kan caah kan nun fimchimtu, kan nunnak a ṭhantertu, a ṭhawntertu, a dawhtertu, a thiantertu ah Pathian nih a hman khawh ko tiah langhter duhmi cu a si. Cu bantukin cun Pathian chungah um loin Pathian a daw lomi kan si si ahcun kan ca a ṭha bik kan ti komi hmanh hi kan nunnak ca a chia bik nunnak a kan phakter khotu a si ko ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si. Cucaah cun Paul nih a chimmi cu Korin cakuat pahnih a ngan 12 a hme pasarihnak chungah a chimmi cu ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah porhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin hling pakhat a ka chiah i cu hling Satan lamkaltu cu porhlaw in ka um sual nakhnga lo caah a ka dawntu dingah a hman tiah Paul nih cun a ti. Kan nunnak chungah harnak kan tei khawh lomi, lungretheihnak, lungkuainak, minung kan sinak in kan lonh khawh lomi hna hi Pathian nih a dawtnak, a vel ngeihnak kan ca i a zami kan hngalh khawh nakhnga ding caah amah muisam loin a nungmi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah in Pathian nih a kan duhpiakmi, a kan timhpiakmi nunnak ah a kan a ṭha bik in khua a kan khanpiak a si ko tika hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si. Khuaiseng a tittertu cu nika a si. Tlak a hahtertu zong nika ṭhiamṭhiam a si. Nini caan ah hin harnak kan ton tikah hin harnak nih a nunnak a hrawh i a tittermi maw kan si asiloah a nunnak a fehter i a ṭhawntermi dah kan si ti kha cucu a sullam cu a si. Cu nunnak ṭhawnter i nunnak dawhter i ṭhanter i a thianghlimmi Pathian muisam a lo i Jesuh Khrih muisam kengmi nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah cun Pathian nih a nunnak chungah Pathian duhning in a nung khomi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa nawlbia a ngaimi zumtu kan si kha a herh hringhran ko ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun Khrihfa ruahchannak kan timi hi hmailei ah kan hmuh te hnga dingmi ruahchannak hi atu i kan atu caan i kan inmi teminnak hi hmailei i kan sin i phuan a si te hnga dingmi sunparnak he tahchunh awkah a tlak ah ka ruat lo tiah Paul nih a ngan hlei a ngan pariat a hme hlei riatnak Rom chungah a chimmi cu a si. Nihin ni caan ah atu lawng si loin hmailei ah kan sinah phuan te hnga dingmi sunparnak hi kan ca um rih ko ti kha zumtu nih kan hmuh khawhmi cu a si. Nihin ni cun kan nunnak hi nihin ni ca tiang lawng a si lo i atu ca tiang lawng a si lo i hmailei ca tiang zongah a kal rih dingmi hmailei zungzal nunnak kan ca a um rih ko ti kha hika hmun ah a kan hmuhsakmi nunnak cu a si. Cucaah cun kan nunnak hi zeitluk men in harnak chungah um men u sih. A sannak in a niamnak horkuang a thuk bikmi muihnak chungah kal hmanh u sih. Zeicah ka ṭih lo tiah David siangpahrang pa nih a ti khawh tiah cun Bawipa nangmah nih na ka umpi ko tiah a timi cu a si. Kan nunnak hi zeibantuk chung kan um zongah Pathian nih a kan umpi, lam a kan hruai, a kan tel i a kan telpi, a kut nem in lam a kan hmuhsak ko ti kha hika hmun ah hun langhter duhmi cu a si ti kha hika hmun ah vun langhter ka duh. Cucaah cun Paul nih lam Roma ngan pariat a hme 28 nak chungah a chim tikah amah a dawmi hna ca le amah nih a tin ningin a kawhmi hna caah cun tiah a timi hi kan caah a biapi tukmi a si. Zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti lawng hi a si lo. Amah a dawmi hna ca le amah nih aa tin ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti khi a sullam cu a si. Cucaah cun kannih hi ta Pathian nih amah a duh ningin aa tinh ningin kawhmi cu kan si maw ti kha bia kan i hal dingah a biapi ngaimi ti kha hun langhter ka duhmi cu a si. Slide paruknak ti kha vun zoh ta hna usih law. Okay. Slide paruknak ah zeidah kan hmuh ti cun amah a dawmi. Zeidah si ti cun kan chim cang. Johan a ngan 14 a hme 21nak chungah ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si tiah Bawi Khrih nih a ti. Pahnihnak, aa tinh ningin a kawhmi zeibantuk minung dah an si? Roma ngan pariat a hme 20 30 le 31 nak ah kan hmuhmi cu Pathian Fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna amah he khan a remtermi hna kha amah nih aa tinh ningin a kawhmi hna minung cu an si. Cu sullam zeidah si? Kan nunnak na nunnak ah hin Pathian nih a dang tein thleidan ni kawhmi lawng kan si loin Bawi Jesuh Khrih a fapa Bawi Jesuh Khrih bantukin a nunnak a ngei khomi kan si khawh nakhnga ding ca hin a thleidanmi Pathian fa cantermi Pathian duhning sining chungah nunter i amah he a remtermi kan si ti kha cucu Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun kan nunnak chungah hin Pathian fa sinak timi cu kanmah nih kan i thim khawhmi a si lo. Hika hi a ummi hmanthlak zeidah si ti cun fa a simi ka fa a si lomi kha Pathian nih a fa a kan cohlan i a kan cawm i a kan muaisa tiah ko holh i muaisa timi sullam khi a si. Pathian fa i kan minung sinak in Pathian fa si khawh dah kan nunnak ah a pelte pakhat te hmanh a um lo i a sual a palh dih cikcek mi a thu a man dih cangmi kan nunnak a ngeimi kan si. Sihmanhsehlaw cu vialte nunnak chungin cun Pathian fa si khawhnak a kan petu cu Bawi Jesuh Khrih vailam cung i a thi i a nunnak a peknak thawngin a si ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Pathian fa sinak timi hi kanmah nih Bawipa na fa ka siter ko tiah ti khawhmi si lo. Pathian nih ka fa rak si tiah a kan ti pekmi lawng kan si. Kanmah nih ngah khawhmi si lo. Kan hmuh khawhmi lawng si. Zuam i i zuam ṭualmal i i pek ṭualmal i va hmuh khawhmi thil a si lo. Pathian pakhat lawnglawng nih pek khawhmi nunnak a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun amah a dawmi kan timi hna cu Bawi Jesuh Khrih a zulmi, Bawi Jesuh Khrih a cawnpiaknak a ngai a cohlang i cu a tuahmi hna kha an si tiah a ti. Cucu kan tuah maw? Pathian a dawmi kan si maw? Asiloah a zummi lawng dah kan si rih? Pathian thluachuahnak a tinco ruangah Pathian thluachuahnak a duh ruangah Pathian a zummi lawng kan si si ahcun harnak kan phan lai. Atu bantukin rian pakhat nu pakhat a sung thluahmahmi, rian a piu cuahmahmi kan mino chung zongah tampi nan um. Khrihfabu chung zongah um thluahmah a si. Damlonak, zawtfahnak, sunghnak timi kan hmaika, kan kiangkap ah tampi um cuahmahmi a si. Cu bantuk chung kan um lio caan zongah cu bantuk kan um tikah Pathian lawng a zummi na si si ahcun hnulei ah na kal lai. Cucu a poimi thil cu a si. Pathian nih aa tinh ningin kawhmi zumtu ṭha kan si khawh ding zong kha cucu a biapi tuk ti kha hika hmun ah hin hun langhter ka duhmi cu a si. Salai pasarihnak kha vun zoh ta ṭhan rih hna usih law salai pasarihnak zeidah kan hmuh khawh ti ahcun hika chungah hin zoh u law if the time comes in which we must take the cross of suffering, we need to remember that even here God is at work in and for us. Teminnak vailamtah hi phorh a herhmi caan kan va phak te tik a va si hmanh ah kan philh lo dingmi cu Pathian hi kan nunnak chungah kan ca a ṭha bik in rian a ṭuantu Pathian a si ko ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. A tang deuh i a kulh te chungah kan ṭialmi ah khan Auschwitz timi ka ṭial i cucu zeidah a si ti cun Nazi cozah nih Hitler nih Jew miphun hna le a tlaihmi hna pawl kha a thahnak hna hmun a si. Poland timi ram chungah ummi khua a si. Hika ah hin minung a thahmi hna hi ting 11 an si. Cu tluk in a chia khami 1995 karlak ah a cangmi si. Cu tluk in mi a thah cuahmah mi hna, mi an thi, a mui a chia tukmi, muisam a kengmi Auschwitz timi hmanh hi Pathian nih kan ca ṭhatnak ah a thlen khawh ko. Zei ruangah? Auschwitz mi thah kha a ṭha tinak a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw cu a ṭha lo bikmi chung zongah khan Pathian cu kan chungah ummi kan ca amah Fapa Bawi Jesuh Khrih muisam lo kan si khawhnak hnga ding ca hin kan nunnak a thlen khawh ko ti a sullam cu a si. Cancer zawtnak, AIDS ti bantuk, Parkinson disease timi hi thluak central nervous system tiah an ti. Ungno ayung chaw he aa pehtlaimi si tak a therter i damh khawh lomi zawtnak a si. Thihnak kan timi COVID-19 timi vawleipi an hin in an hin nih zeizong vialte a muisam a thleng dih phannak chungah a kan chia dihmi hi vawlei cungah phan dingmi zawtnak lianglong a chia tukmi tampi um ko hmanh selaw hi vialte sining chung zongah hin Pathian cu kan nunnak chungah a ṭha lei kap in rian a ṭuan ni a thiangmi kan si. Pathian Fapa muisam keng an si khawhnak hnga ding ca hin kan nunnak lam a hruaitu a nung khotu Pathian a si ko ti kha hika hmun ah vun langhter duhmi cu a si. Salai Show pariatnak kha vun zoh ta ṭhan hna usih law. Hi hmanthlak kha zoh u law atu i Nazi kong ka chimmi Hitler nih a thahmi hna kha kehlei kap kong khan a si. Auschwitz ah khan minung 1.1 million a thah hna. Cambodia timi Kawlram kam te ah ummi Cambodia hi 1975 in 79 karlak kum li chungah million pahnih 1.5 in 2 million karlak minung acozah nih thah ve hna. Cu vialte a muichiat tukmi hi vawlei cungah an chuahnak a sullam zeidah a si ti ahcun a tawi tein hika hmun ah langhter ka duhmi cu Pathian a um lo, Pathian kan herh lo tiah a timi hna zumhnak chungin a chuakmi thil a si ti kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun hi tluk i a chiami, a mui a chia tukmi sining chung zong in hin kan nunnak chungah hi bantuk harnak chungah um ko hmanh selaw Pathian nih hin kan nunnak hi a thlen khawh ko ti hi tuan caan ah chim duhmi cu a si. A si ah Paul a nunnak ah tah cucu a si taktak maw ti kha a tawi tein vun zoh tak ka duh. Slide pakuanak kha vun zoh ta hna usih law. Okay. Hika chungah hin Paul nih Philippi ngan pakhat a hme 12 hleilinak chungah ka u le ka nau hna, ka cung i thil a tlungmi kha thawngṭha karhtertu a si lehlam tiah hngalhter kan duh hna tiah a ti. A tangah kan hmuhmi cu lamkaltu a ngan 28 16 in 31 nak chungah kan hmuhmi cu kum hnih chung Paul cu khika inn aa hlan i a um. Amah a chawnbiak awkah a rami vialte kha a rak bawmh hna. Pathian pennak kong kha a chim hna, Bawi Jesuh Khrih kong kha a cawnpiak hna, ralṭha ngai le zeihmanh dawntu ngei loin a chimh hna tiah a ti. Paul cu Rom khua thong a tla kum hnih chung a um. Cu vialte thonginn chung i umnak kha thawngṭha karhtertu a si lehlam tiah ka ruah ko ee. A si ge ti kha ka hngalhter kan duh hna ee tiah Paul nih cun a timi cu a si. Salai pahra dak va zoh ta hna usih. Kum hnih chung thong a tlaknak chungah Paul nih zeidah a tuah? Thonginn ah a tla i Rom khua inn ah hlan i thonginn chung a um tikah ralkap pakhat nih Paul kha congh lengmang dingin tiah an ti. Anak in kan ṭialmi kha ralkap pakhat nih nikhat ah nazi paruk lamang an congh i suimilam 24 chungah cun ralkap pali nih Paul kha cikcin an kut khattalei ah i khi veve in ṭhutpi congh a si. A hmaika ralkap pakhat cu nifatin te an um peng i nikhat ah ralkap pali lebang an i thleng tinak si. Kum hnih chung cu ni 730 a si. Paul nih hin kum hnih chungah ralkap lawngte an duh zong duh lo zongah Pathian pennak Bawi Jesuh Khrih kong a cawnpiakmi hna, a chimhmi hna cu minung 2920 an si tinak a si. Cu lawng si loin a inn ah a ra i a va kalmi, a sin i a va lengmi vialte hna zong kha a cawnpiak hna ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucu ka u le ka nau hna, ka sin i a tlungmi hi thawngṭha karhtertu a si lehlam ti kha hngalhter kan duh hna tiah a ti. Thongtlak cu a ṭha maw? A ṭha lo. Cikcin khi cu a ṭha maw? A ṭha lo. Phannak le hrengkhenhmi si cu a ṭha maw? A ṭha lo natein cu a ṭha lo bikmi zong cu Pathian nih a thawngṭha bia karhter khawhnak ah a thlen ko ti kha Paul nih chimmi cu a si. A rang in kan ṭialmi ah khan panga kan ṭial i Rom, Philippi, Efesa, Kolos le Philemon. Hi vialte hi cu kum hnih chungah Paul nih thonginn a tlak pah in a ṭialmi cakuat an si ti kha kan hmuhmi cu a si. Nulepa u le nau hna, nang le kei tah harnak kan tonmi nih hin Pathian thawngṭha bia, thawngṭha karhter chintu a si ko tiah kan langhter khawh ve maw? Kan nunnak a thiang deuh hlei maw? Aa dawh deuh maw ti kha caan caan ah hin kan i hal a herhmi bia cu a si ti kha caan caan ah hin sawm kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun kan nunnak hi Paul a nunnak kan zoh a si si ahcun Korin cakuat pahnih hleikhatnak chungah a harnak a temhinnak kong kha a chim i cucu zeidah a chim ti ahcun lamkaltu a si ruangah Judah mi hna nih vui 30 le vui kua tukmi kha vui thum an tuk. Rom mi hna nih vui thum an tuk, Judah mi hna nih vui hnih an tuk, vui za leng, zahnih leng an tuk. Tinbaw a rawhnak vui thum ka tong tiah a ti. Lamkaltu 27 chungah kan hmuhmi cu Rom khua a va kal lio zongah an i citmi tinbaw sangphalawng kha tilawng kha a rawk a kuai a kek a kuai dih ti kha kan hmuh. Lungdong cikcang in ni 15 chung rawl ei loin an um. Cu lio caan zongah cun an kal i an va lut i titlang an phak hnu zongah mei a toh lio ah rul nih a cuk i khuami hna nih an zumh ning ahcun tinbaw hmanh tlaknak in luat hmanh sehlaw Pathian dantatmi a si caah a thi ko lai ti an ruah na tein a nung ṭhan ti kha kan hmuh. A nunnak chungah a chiakha tukmi thil tampi a tong. Rul nih cuknak a tong natein cu rul cuknak a tonnak thawngin cun Pathian sunparnak a lang i cuka khuami Melta khua i khuabawi hna le a zawmi minung tampi damtertu ah a cang ti kha kan hmuhmi cu a si. Paul a nunnak kan zoh si ahcun ka u le ka nau hna, Pathian nih amah a dawmi hna, Pathian a daw i a zumhmi, a cawnpiaknak a ngaimi hna caah cun zeizong vialte a ṭha lei ah a kan serpiak ko tiah a timi a sullam cu cu a si. Amah tin ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte amah Pathian Fapa muisam keng kan ngei i Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak sining chungah nun khawh nakhnga ding chungah Pathian nih lam a kan hruai ko ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Cucaah cun tuan caan ah hin harnak, ngaihchiatnak kan timi hna le temhinnak kan timi hi Khrihfa kan zumhnak ah hrial awk a ṭha lomi, aa tel chihmi lam kan kal herhmi nunnak a si. Cu vialte harnak temhinnak kan timi hna hi Paul nih a tei khawhnak a ruang cu zeidah a si ti ahcun Khrih Jesuh Khrih Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi a sinak a nunnak kha khan a si. Amah a nunnak ah si lo, Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak a ngeihnak ah khan a si ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Paul cu ngaihchiatnak chungah um lio caan zongah. thawngṭha bia karhtertu ah a nunnak kha a hman i Pathian sunparnak vancung pennak kong langhtertu ah a hman ti kha kan hmuh i cauk tampi uk nga Rom, Philippi, Efesa, Kolos, Philemon ti bantuk kha tampi a ṭial. A nunnak chungah zeitluk in harnak tong hmanh seh zeizong vialte hi Jesuh Khrih chungah a ummi nunnak a ngeimi kan si caah tei khawhnak um ko ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi a si ti kha tuan caan ah hin chim le phuan duhmi a si. Tampi lawmhnak kan ngei. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hmaizarh ah kan cawn dingmi cu slide show kha vun zoh ta hna usih law. Cawnnak panganak a si lai i hmaizarh kan cawn dingmi cu ruahchannak nung in nun timi Peter cakuat pakhatnak chungin khan Khrihfa kan sinak chungah harnak kan ton lio caan ah ruahchannak a ngeimi nunning zeitindah kan nun hna lai ti kha hmunkhat te ah ruatṭi hna usih ti kha hun sawm le chim duhmi a si. Kan chim kan relmi Pathian nih kan zate ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla cam ta lai. Bawipa kan dawi kan nunnak a ngeitu Pathian na cungah kan lung aa lawm. Caan caan zongah na thawngṭha bia hmunkhat te ah kan nih u le nau vialte hrawmṭi dingin caan hmanṭi khawhnak na kan pekmi cungah lawmhnak bia kan chim. Minung sinak in kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Kan nunnak hi kanmah kut chung zongah a um lo. Kan sining chung zongah Pathian a um lo. Nangmah chungah na chiah caah Pathian na min kan in thangṭhat. Nangmah he aa pehtlaimi nunnak a ngeimi kan sinak kha nunnak chungah Pathian a tak in kan nunpi khawhnak hnga ding chungah thluachuahnak kan pekpiak hram law a thei a ngaitu fanu fapa dihlak nih nangmah sunparnak a langhter i vancung pennak nun a ngei khomi kan si khawhnak hnga ding chungah rianṭuantu Pathian na thiang thlarau nangmah run si hram ko tiin kan nunnak kan caan sining zeizong vialte na kut chung kan in pek. Na kan dawtnak cung lawmhnak bia kan chim. Khamtu Bawi Khrih Bawi thla kan cam Bawipa Pathian. Amen.